933 сыл сыллаахха Оконоокко бөһүөлэгэр Быччыылыкка төрөөбүтүм. Төрөппүттэрим бары онно үөскээбиттэрэ. Аҕабыт сэбиэттиир этэ. Эмиэ миигиннээҕэр өссө атаан аахпат үөрэҕэ суох оҕонньор этэ улахан кыһыл маҥан оҕонньор. Сааһын тухары кырбыһахха сэбиэттээбитэ. Ол күн наар айаҕынан дакылааттаан партийнай үлэһит буолан олор былыргы партиялаахтар оконоптор игин баар кэмнэрэ буолан олор сирдээһиннэринэ һыллан эбиэттээбитэ. Мин бэйэм буоллаҕына бу үөрэх тыраахтарыыс буолбутум 1900 хайа сыллаахха туран киирдим этэ. Этээстээх оскуоланы тутан бүтэрэн баран ол кэнниттэн тута киирбитим. Саас маай ыйга бүтэрэн тахсыбытым тохсунньуга киирэн 4 ыйдаах тыраахтарыстар куустарын уонна ону бүтэрэн бараммын сараасы бу Оконоокко бөһүөлэгэр Беларусь тыраах тарга тыраахтарынан үлэлээбит. Отоҕосторааччыттан саҕалаан үлэлээбитим. Онтон кэлин буоллаҕына Беларусьпын атын дьоҥҥо биэрэн бараммын улахан биэһэн түөртүөн хап-хара тыраахтарга үлэлиһиннибитим эмиэ наар от кэбиһиитэ оччолорго наар билии курдук болуусагын итинник түтэхтээһин игин диэн суоҕа наар илиинэн атын дьаҕынан кэбиһэн оннуттан табаарыстарбын кытта Петр Протопопов кынамаһыт буолара уонна оҕо сиэтээччи кыра оҕолорбут иһин барытын оҕо сиэтэ бугулунан таһа кэбиһэр этим. Оннук үлэлээн Омоһоп Баанньа Сэмэнэбис уонна Местников Уйбаан Дмитриевич диэн дьоннору кытта ол холкуоска үлэлиир кэммэр үлэлээбит. Эрийэ тохсуска саастааҕыт. Саалакаан диэҥҥэ олорбуппут. Ити бэрт уһун сиригэр уотта чугаһыгар. Онно аҕабыт сэбиэттээн кэлин ол төрдүөн биир сыллааххалаар Саалакаан эргин сэбиэттээбит. Онтон кэлэн манна Кындалга сэбиэттээһиллибитэ эмиэ барытыгар сэбиэт буолан ону биһи батыһа иһиллэн оннук холкуос Молотов холкуос диэн баар этэ ол онно оҕуруотчутунан кыра эрдэхпинэ оҕуруотчутунан сылдьыбыппыт онтон улаатан баран мас сүгэнэн үлэҕэ иһин киирбиппит. Оннук дьиҥнээх бу кэлэн улахан тутууга үлэлиир кэмим аармыйаттан кэлэн баран биэрэн сэттэ сыллаахтан илиибинэн дьиэ тутуутугар өлүспүтүм улахан дьонноругар Онно ыллан үөрэнэн наар тутуу үлэтигэр сылдьыбытым диэххэ сөп. Онтон онно үлэни иһиллэммин эмээххиммин 61 сыллаахха кэргэн ыламмын ылан онтон ыла оҕолонон урууланан ыал буолан олорбуппут. Билигин олоробут оҕолорбут онтон бары хара үлэһиттэр үксүлэрэ учууталбыт диэн этэ. Ким Сибиэтэлэрэ баар Ньургуйаанова 45 сыллаахха этэ дуу, онно Первай Маай күн тохсус сыллааҕа истибиппит. Ол оччолорго итинэн томтор баар этэ, онно таххан ол күн үлэлээбэккэ наар оонньуу көрүлүү кыайыы туһунан кэпсэтэ улахан дьон оччолорго сорохторо аармыйаттан кэлитэлээбиттэр. Бэйэбит оскуолаҕа тугу үөрэтэллэр уонна холкуоска оҕуруот үлэтэ хотуобай олордуута сир баардаһына барыта оҕуһуна буолар. Түүн баардыгын күнүс оҕус куйаархаан таппат аҕылыы-аҕылыы тураллар. Ону ол иһин түүн таттара киэһэ эрдэттэн хаалаан сарсыарда күн тахсыан уоттаныан дылы үлэлиигин уонна кэлэн утуйан оҕустаргын ыыталаан баран утуйан бараҥҥын киэһэтин эмиэ оннук сэртэттэн хаалаан эмиэ сарсыарда үрдүрүн күн уоттаныгыттан бүтэҕит оннук үлэлээбиппит онтугар хатылланан бара турар. Кэлин өттүгүстэн тыраахтар таххыбыта. Ол таххан сааскы баардаатаҕына ол эһиилигэр онтубутун ыртыйса бэйэлэрэ ыстараллара. Ол тыраахтар кэннэ биһигинин курдук буолбатах киэн буоллаҕа. Биһигини дьиэ оҕус 60 биир гааны кыайан түргэнник үчүгэйдик хаамар эрэ оҕустаах киһи толорор. 60 сылата сиргэ булар түүҥҥү үлэн түүн устата оннук үлэлээн оттон бу курбуһах курбуһах оҥоһун кыра да буоллар хамнас онтуган букатын Ыйдаах ардаҕа төһө алкобай буоларын олох да билбэппин мин. Улаатыахпар дылы армияттан кэлэн да да баран үлэлээбитим кэлэн баран хамнаспын илиибэр ылбатах киһи. Наар дьонум булла. Кинилэр аһатарбыт. Биһиги бэйэбит хантан ол астаан үөллээн бурдугу тардан биэрэҕин маннык тааска. Ону ийэбит онон онтон буһаран аһатарбыт. Сэриигэ барааччыны атаарыы бөҕө буолла. Куруук ытабыл соҕус бөҕөтө. Немецтэр күн аайы сэриинэн онно кэлбиттэр, манна кэлбиттэр диэччи. Биһи холкуоспут буолунай буоллаҕа. Түүн аайы кэһэлэр. Дьиэлэригэр аны умуһах оҥхой баарын онно мунньа-мунньа баран кэлин биирдэ көмөллөр элбээбитин кэннэ. Ону хуолга охтуу баар холобур бу айаҥҥа бурдук тиийэ киирбит хуоттуттан оччолор хуоттуга биэрэк баар онтон бурдугун илимиит бурдуктарын таһааран иһэн кытары охтотуллаабыттара бу кыһы хардыы дьонноро иһин суолга ону оҕонньор онно салакааҥҥа эбиэттии олорон ону көрөн харайан дьоннорун курбаахха иликтиир ону кэлэн ылан бараллар бурдуктарын уонна ол өлбүт киһилэрин тиэйэн Биирдэ оннук түбэлтэҕэ Кындал диэн сиргэ көрбүтүм өлбүт киһини кытары ол илимиит бурдуктарын уоттуттан таһаллар. Оторго массыына суох, ол иһин илимиит бурдуктарын үстүү көлөлөөх, иккилии көлөлөөх киирэн уоттуттан тиэйэн таһар. Ордоохтор алта култан ордугу таппаттар. Ол курбаахтар аһаан олордох олорон табаччаҕа кэллэхпит буолуо. Сииктэҕэ сылдьан бөҕө буолла. Дьоммутун сииктэҕэ аҕыйах сыллаахха дылы көһө олорбуппут дии. Биһэн хаска дылы диэххэ 69 биэһэ тоҕуска дылы Сииктэҕэ Кэбээйигэ оттоон таххабыт. Бу кэлин биэһин тоҕус 69 да ылларгына сутааһыҥҥа барытыгар онно сылдьыбытым. Сииктэттэн тыраахтарынан таһар этибит. Илиибитинэн тиийэн сыарҕа. Дьоннор өстөбүкэһинэ тиийэллэрэ быһа тардан хайаан ордоон онон Бэйэ ол сииктээх тиийэрбитигэр биһи ким суолун солоон олоруу балыгыр буолла. Ол токур маҕас сирин наар илиибитинэн кэрдэн суулларар кэммит этэ. Оннук үлэлээбиппит. Ииттаттан оттоһуут. Ой, сииктээх уонна тоҕо батыллыы тиллии диэн ол күннээҕи бэйэни эрэйим. Тэпсэн тиэйэҕин сыарҕаа уһун бүөтүллэгэн тиэбит онно 6 миэтэрэ 7 миэтэрэлээх ыархалла. Онно 2 миэтэрэни кэннигэр уһатан ойоҕоһугар мас кэлгийэн уһатан биэрэр 10 миэтэрэ буолар. Ону илиибитинэн толору тиэйэн баран тэбиһи айанныыбыт. Бэлдиҥэлэр буоллаҕына икки ыстакууһу соһо илдьибиттэрэ, оттугуна кэлин ыстакуу старабастаанай тииккэ быһа тардан иһэр. Кыайан оҕоллубат икки уһуна баппыт. Уонна ыарахан кыайан таппаттар икки сыарҕаны. Биһини биир сыарҕа быһыллан баран ол 10 миэтэрэ уһуннаах буолан инньэ гынан чэпчэкитик айанныыбыт. Айаҥҥа турдаххына. Тибиитэ бэрт буолар уонна ол таанньыга. Биир эмэ киэн алаас түбэстэ онно хас эмэ чааһын күнүн дьылын бараллар. Ыраахтар иһигэр холоһуллаҕын 6 хонук биир нэдиэлэ устата эргийэн кэлэр манна. Уонна биирдэ утуйаҕын. Хороҕор ылаллар бытына баанньыктаах ылаллар хороҕо ылаллар холкуостар. Ол баанньыкка холон сынньана түһэн биир биир түүнү утуйан баран аалаккын наа таһырдьа аһыыгын. Мууһу буоллар дьон мууһу уоран сиэбит. Ааһан иһэн ылан кэлэҕин. Уонна ол гараастарын таһыгар аҕаламмыт биэдэҕэ оргутан. Тиэрмэстэр кытааскай, тиэрмэстэр игин диэн оччолорго бааллар этэ. Ол тиэрмэскэ абыраабыт этэ. Ол кытааскай олох чэйин хаһан да хойуппат. Суукка тоҕор ииллэҕин. Уонна оччолорго уопсайынан республика үрдүнэн көскө иһиллээччилэргэ үтүөнү оҥорон остолобуойдан чэй эҥин уочарата суох босхо биэрэллэр. Уонна көрүү чэйи аллараатах бэлэмнэтэн иһэллэр аллараа сопхуостарга маннык-маннык сиргэ таарыйар сирин барыта ааһар сиргэ ону буочу сиссиэринэ бэлэм турар буолар онтон куттана түҥ буол ол республикалар оннук дьаһайбыттар. Онон ханнык нэһилиэктэн ылларгын билэн аакка-суолгун суруйан ол көрүүтүгэр куттана син биир отчуота биһиэхэ бэйэбитигэр курбааххатын кинилэр бэлэмнииллэр эрэннэр. Тырахтаристар бу курбаһа тырахтаристара бары сылдьыбыппыт диэххэ сөп. Тыраахтарга икки киһи биир от тиэйээччи уонна Атыттарга эмиэ биһиэни курдук иккилии киһи. Ол утуйар да иһэрин суох. Ону хабаччы тыраахтаргын бэйэҥ ыыта олорон баран оҕоскон быкаайык дьааһык баар буолар үстүрүмүөн угуллар ону ол үрдүгэр токулла баһыта ону бэйэҥ оручуоттаан айанныыгын Сарсыарда өттүгэр кыайан айаннаабат өттүн холобур уулаах киһини эдэр дьоннору утутаам иһэҕин манна аттыгар саабачча эрэ буолуо онно токуллан баһыта онтон сарсыарда буоттун кэннэ дьэ ырдаабытын кэннэ уоппута суох дьону сарсыарда ырдыкка ыыттарабыт уонна киэһээтин кинилэр утуйбаттар ол иһин сөҥүн саҕан ол иһин ону кинилэри утутаары сарсыардатыгар бэйэбит туран айанныыбыт. Арааччынан ким Сиипсэп Коля диэн Суотту уола этэ ол киһи халайар көрүүчэйи булар хайыыр хонор сирин быһаарар кэпсэтиһэр бастаанай һытыы баҕайы Илииһэ диэн кэргэннээх этэ быһыыта Билигин ол дьонум ханна баалларын да билбэппин бааллара биллэр арааһа Обкуос буолуубутугар Суоттуга да обкуос буолан киирэ сылдьыбыппыт. Талааҥҥа да обкуос буолан эмиэ биир ый курдук саахтыл эмиэ сылдьыбыппыт. Оннук да барыта уларыйа сопхуос буоллаҕын аайы. Холкуос буолбута биһиэхэ үлэлии дьоҥҥо улаханнык хамнаһынан абыраабыттара. Холкуос биэрэр хамнаһын курдук буолбатах, быдан элбэх хамнаһы аахсар этэ. Биэстии мөһөөххө тиийэ бииргэ аахсар үчүгэйдик Обхуос биһигини абыраабыта диэххэ сөп курбуһахтар. Урукку олохтон диэн онтон ол обхуос буолан хаччыны элбэҕэлэҕин онно хамнастанаҕын ээн тугутун эрбэтиннэ туохтаах кэлин сопхуос буолбут кэннэ хамнаспытын быһа аччаппыттара бастыҥ бэлиппиттэрэ. Олох үчүгэй буолла дииллэр дуу хайа. Ситиэн эбитэ дуу билбэтим. Наһаа элбэх хаччыны онтон ороскуоттаабыппыт буолуо элбэх үлэһиппит элбэх буоллаҕа дии. Холобур, сопхуос олоччу хамнаска үрдүк хамнаска баран ону хантан эрэ аҥарын курдук мэлиппиттэрэ диэххэ сөп. Кэлин бүтүүгэ чэпчэки аҕалар буолбут оппутун чэпчэки ыанаҕа. Ону хопхуостар саларааччылар бэйэлэрэ оннук уларыта Барытын ол манна ыаллыы балысха буолла биэсимэ. Оччолооҕу биһиги туппатах хаччыбыт. Ону сыыйа аттаппыттара бастыҥ аҥарын суох оҥорбуттара быһыылаах обхоз буолууга. Успуордунан улаханнык дьарыктамматаҕым. Иллэҥ да уһукталлаа дии. Бороҕоҥҥо даҕаны биирдэ эмэ иһиллибитим буолуо. Оттон дыгар даҕаны дэҥ кэриэтэ иһиллээччи Успуорду кэнниттэн бэйэм кыра талааннаах этим, кылыыһыт эҥин этим, куобахчыт этим, кырата сүүрэр да этим, онон бүттэҕим. Кырбыһахтарга бу манна бэйэм миэстэбэр миэстэлэһэн баҕабын. Кылыыга үксүн бастыыр этим. Оннооҕор Петр Быраата. Ол Москваҕа 5 сыл баран куска үөрэнэн маастар спорда буолан кэлбитэ. Ону сороҕор кыайар этим. Ол күрэхтэһиилэргэ иннаах түһүүгэ. Кини онно кэлэн баран манна Уус Алтааҥҥа 4 сыл бастакы миэстэни ыла сылдьыбыта. Ол иһиллэн кэлин Ньукулаайап диэн киһи кыаттарбытыттан ыла оччо кыайан кылыйбатаҕа. Онон бүппүтэ. Онно биһиэхэ саамай кылыһыт киһи эһи билбэккит булуора Мария билбит буолла, билбитэ буолла. Торуйа учуутал баар. Түөртүү миэтэрэнэн түспүтэ бу аҕыйах сыллааҕыта олох уотун мантан көһөн барыытыгар онно түһэн Бороҕоҥҥо түһэн. Түөртүү миэтэрэнэн түһэн иһэн 20 сантиметр түспүтэ бэстилиэнэй ойуутун 44 оҥорорун оннугар оройуон 20 сантиметр тик гына тү ол аата туоҕа эбитэ буолуо оонньообута дуу хайаабыта онон киниттэн ордук бу Уус Аллаҥҥа атаҕар үчүгэй киһи өссө олох билбэппин. Отчуот метрэ диэн кылгабытай ыраах туос буолла. Бэйэҕэ билэр инигит, үөрэннигит ини. А? Ох, уох буоллаачы. Ото үөрэмэтэн ини истибиккит был. Көрбүт киһи. Кэлэрбитигэр барбыта. Көрбөтөҕө да. Ох. Оннук киһи бар үөскээн турар. Бу Уус Алла. Бэйэтэ Өнөр Өнөр диэки, Өнөргө үөскээбиккин. Оттон кэргэнэ Махарова диэн учуутал туох Чурапчыттан киирэн быыкаайык дьиэтэ үөрэммитэ. Бу эйиҥнээх өссө намыһах курдук этэ. Олор ол учууталга Махароваҕа эмиэ үөрэнэ сылдьаммын бараммын үс кылаастан олох үөрэҕим мөлтөөммүн наар суруйууга куһаҕан буоламмын уһуллаах онтон ыла үөрэммэтэҕим. Үс күнүн тутуутун тутаран ааһан мен тыраахтарым ырбар тыраахтарист түрүпар кып кыахтаах ыаллар бэйэлэрэ ыланнар мин кинилэргэ тутуу маһын таһан түүн 2 чааска дылы таһан барааммын сарсыарда дьону кытта тэҥҥэ үлэҕэ барар этим. Онно ол тыраахтыр кэммэр сарсыарда тыраахтарбын көрүүтүн 2 чааска кэлэн бараммын эбэһээтинэ хаппараапкалаан угар этим инньэ гынан иһирдьэ бааҕын көлөһүнүн иһирдьэ киллэрбэккэ наар таһырдьа таһааран таһырдьанан сүүрдэр инньэ гынан били көрүүтүнэ уута-хаара суох буолан үчүгэйдик үлэлиир этэ. Ону билэбин уонна ол таһан ыаллар өлүүлэрэ диэн ол бастаанай ыраах сиргэ өлөргө үчүгэй тыраах торнадо ол иһин ыаллар бэйэлэрин куруутчуттууллар бэйэлэрэ киһи буолаллар онон миэхэ да барыстаах кинилэргэ да барыстаах хаччытын бэйэлэрэ төлүүллэр син биир совхоз төлөөбөт диэххэ уопсай ол дьон бэйэлэрэ дьиэлэрин маһын кэрдэн киллэрэн таһыытын иһин ороскуотун бэйэлэрэ хопкуоска төлүүр тутуулары тутуубутугар манныгы үлэлээһинин быакайа үлэлээбит. Онтон Кэлин кэм Хаппырыын Баһылай Махалаевич ыллыбыта. Ыраахтарбын түүн хаппараапкалыыр буолан, көрүүтэ иһирдьэ киирбэт буолан, тыаһа боруоста оһуобай үчүгэй этэ. Ыллаан олорор курдук тыаһыыр. Оннук тыраахтар дьиэнэн олорон аастаҕына кэм кэлэн ааспытын ону чуо билэллэр. Мин тыраахтарбын ааспытын. Атыттар буолла били киэһэ хойутаан кэлэллэр эмиэ син биир мин курдук 12 саҕана, 10 саҕана, 11-гэ киллэрэн баран быһаас тыраахтары киллэрэн угаллара сарсыарда бүгүн үлэлээбинэ ол уутун биилтиртэн сүөкээн түһэрэн түһэрэллэр онно уу түһэр буоллаҕа дии кураанах киирбитин өттө иһирдьэ ууллар ылаас биллэҕэ сүөкээн пис-пас баҕаны буола илдьэ ытыалаан ол хаһан уутун барыан диэри онтон уута иһэн биир күнүс сийэн бүтэр онно кинилэр тыраахтардара тыаһа тупсара үчүгэй түгэним диэн онтон саамай эмээххин мин тохсунньуга ылбытым онно үөрбүтүм тохсунньуга туран ол убайым Володя университеттан тахсан сынньанан сынньанан балыктаан хайаан баран дьиэтигэр киирэригэр тохсунньуга киирбитэ. Ол онно киирэрин эрэ сыбаайба оҥорбут. Бүттэ. Абааһылар хайыыр кэмнэрэ. Мустар кэмнэрэ. Холбоһор кэмнэрэ. Ону биһи ымаахмын холбоһор. Хаамай үчүгэй түгэн. Ол умнубаппын ол сыбаайба оҥорбут. Саамай үөрүүлээх түгэн. Иттэҕэ. Онтон ордук интириэһинэйэ уох. Ону кыратык уһаан баран диэбиппин буолла анараа киһим дьоннорум уҥуохтара диэн туох иһин ылыммат. Биир хон икки хонук ыспыраапката ыл биэсчэнтэн уонна хойутаан баран киир биһи ыбаабалаабыппыт кэннэ олунньуга ыбайбалыыр этибит истибэккэ тохсунньуга ыбайбалаабыт тохсунньу 30 сүүрбэҕэ эбит Хаамай куһаҕан балыыһа ол. Онтон да куһаҕан балыыһа түбэһэри. Иһэрэ буоллаҕына оттон билигин олорор кэм диэн абата үчүгэй олоххо кэллибит дии Арсен Николаевич ити кэлэн кини үтүөтэ буолуон сөп дии саныыбын кини бэйэтинэ бу Дьокуускай тыа Саха сирин өрө тарта Аркадия Канада уопсайынан улахан баай государстволары кытта тэҥҥэ айанныыр кыахтаннар үчүгэй олоххо туһаайда диэн толкуйдуубун. Онон саха сирэ хаһан даҕаны мэлдьи суоҕа. Билигин кытайдаах бу Россияны кыайар киһи суох ханнык да косаас. Бэйэҕиттэн билэ олордох. Ыччаттаргыга баҕа санаам диэн олоххо тардыһыылаах бэйэҕит төрөөбүт үөскээбит Курбуһаххытыгар, төрөөбүт үөскээбит Сахаҕыт сиригэр үчүгэйдик үлэлээн, хамсаан, доруобай буолун, дьоллоох буолун диибин.